malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa kunyan, 5 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyanin Huwebes, pizza 5 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo, yaon si Cha Buena Obra, si Tony Saison an satuyang information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, si Joanner Divilla, asinman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Lokal na gobyerno kan Banuan kan Buhi Camarines Sur nakaalerto sa posibleng paglangkaw kan bilang kan mga kababayan na mapuruli hali sa NCR nin huli sa ECQ quarantine nin huli kay ni ECQ quarantine facilities pigdugangan. Minoriya kan sangguniang panlalawigan kan probinsya kan Camarines Sur kontra sa pagbakal kan Kapitulyo nin 33 na luxury car. Reaksyon kan hawak sa bakuna normal asin senyales kan nagpupuo ng immune response kontra virus sigon sa DOH Bicol. Bakterya sa soil samples kan Bulkan Mayon na hilinganin antibiotic asinman anti-cancer potential kan mga UP researchers. Limang individual irido matapos man na makabangga ang sarong kotse sa nakaparadang tricycle asinman motorsiklo sa Camarines Sur. Big time na drug pusher gadan matapos man na subuot maglaban sa drug buy-bust operation sa Camarines Sur. Mga LGU sa probinsya kan Albay naka full alert bilang pagpipreparar sa pinaghaaditan na Delta variant. Ako Bicol, Senador Bongo team up ma-provide nin assistance sa mga Bicolano. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Delta variant lakop na sa siyam na syudad duman sa Metro Manila. Hoarding kan oxygen, medical supplies pinagpapa-imbestigaran sigon ki Eliasar. 10 milyon na fully vaccinated na Pilipino target antes man na mag-ECQ. Sara dai interesado na maging vice presidente si Digong. Cyber libel pinag-umang ni Pacman versus fake news.
Centralized registration system pinahihidali. Long walk protest nauntok reklamo sa benepisyo kan ex-COP pig-aapilar ki Presidente Rodrigo Duterte ni Bongo. Ekonomiya supply kan pagkakan suporta sa frontliner patibayon. Opisina kan gobyerno bukas sa ECQ. Yan po nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. Ang barata sa pagkaudto na sa indong naaantabayanan. Inihatod sa indo sa Karahayan buot kan Agta for Security Solution. Asin man ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Siringman ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Ninhuli sa pinaglalauman na paglangkaw kan bilang kan mga mapuruling mga kababayan nyato haliman sa NCR. Ninhuli sa nakatalaan na pagpapautob kan enhanced community quarantine. Nakaalerto ngunyan ang lokal na gobyerno kan Banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Sigun ki Mark Anthony Nazarea, Public Information Officer, pinagdugangan na ninda ang mga kwarto sa saindang quarantine facility sa Millennium Center bilang pagpipreparar sa pag-abot kan mga kababayan nyato na mawawaraan in trabaho sa Metro Manila o mga displaced worker. Pinapipreparar naman kan LGU ang mga holding facility kan kada barangay oras man na kulangon ang pasilidad. Sinabi man kay ni na tutugutan nindang makalaog sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur ang mga bakunadong LSI o returning resident maski na mayong RT-PCR test alagad kon mahihilingan man nin maski anong sentomas kan COVID-19 kaipuhan na idiretso ang mga ini sa saindaman na isolation facility para man sa 7 aldaw na quarantine period. Mientras tanto, 7 ang nag-uyon asin 5 ang nagkontra. Ini ang naging resulta kan butuhan sa plenaryo kan sangguniang panlalawigan kan probinsya kan Camarines Sur matapos man ana nasa sarong oras may kabanga na deliberasyon manungod sa pagbakal kan Kapitulyo Provincial nin 33 na luxury car. Ang mga board member na sinda Nilson Holya, Awil Liaguno, JG Pilapil, Robert Alpilor, asinman Trexie Clemente Makiling, para rehas an pahayag asinman kahaputan na kunsain asin ano an paggagamitan kan sinambitan ng mga bihikulo urog sa kunyan na panahonin pandemya na dapat mas ini ang tawanan nin atensyon. Base kaya subuot sa Kapitulyo ang mga bihikulo na ini gagamiton sa mga various program and project kan Kapitulyo Provincial asin man pagresponde sa paglaban sa COVID-19. Urog na tamay mga pinagahakot subuot sa border control checkpoint sa Del Gallego kan mga LSI na kaipuhan i-isolate sa quarantine facility kan probinsya asin kon may kalamidad magagamit man sa pagresponde.
Alagad sabi kan sinambitan ng mga bukal ang luxury car daiman nauuyon sa pagresponde sa kalamidad. Ninhuli takon may mga baha daiman makakaagi sa baha. Asin kon panghakot man kan mga locally stranded individual o LSI. Labi naman kadakol ang 33 na bihikulo. Tinawanin doon kan minority black kan sangguniang panlalawigan na mayong maraot kung magbakal. Alagad daiman pakasobranin huli ta mas dapat tanganing tawanan nin atensyon an na pandemyang namamatian kan sa tuyang nasyon. Mantang nasa 46 milyon de pesos na pundo ang nakatagama sa pagbakal kan mga sinambitan ng bihikulo na parte kan inutang sa bangko. Sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, liwat na pinagtawanan nin doon kan Department of Health DOH Bicol na normal sanang maka-eksperyensya nin side effect ang saro man na individual matapos kaining magresibi nin bakuna kontra COVID-19. Sigun sa ahensya, ini ang normal asin sinyales sana na nagpupuon na ang immune response kan hawak kontra sa helang asin nawawara man sa laog nin saro sagod sa tulong aldaw. Siring man pig iingganyar ang mga nabakunahan na nai-report sa lokal na gobyerno o vaccination site hotline ang anuman na sintomas o pagbabago sa hawak na namamatean pagkatapos na mag-ako kan dose. Mantang nagkapira sa mga side effect iyuan pagkulog o pamumula, paggatol o paghubag kan parte kon sa pigtudukan kan bakuna, bakong maray ang kagabsan na pagmati, pagkapagal, kalintura, pagkulog nin payo asin man, muscle pain. Katakod pa man kay ni pig abiso ang paglalaog nin cold compress sa parte kan pinagbakunahan paggibunin ehersisyo. Pagpahingalo asin man pag-inom nin dakol na tubig. Pwede sir man na mag-inom nin paracetamol sigon sa abiso kan nurse o healthcare worker. Mantang pig-abisuhan man ang mga makakamati nin malalang adverse effect, natulos man na magkonsulta sa doktor o kaya man makipag-koordinar sa pinakaharaning health center sa saindaman na lugar. Mantang higot man ang pag-abiso kan ahensya, dawa na nga ni pwede sir na maproteheran ang publiko kan bakuna, gikan man sa asymptomatic asin moderate hasta severe COVID-19, dapat pa man giraray na ipagpadagos ang bida behavior para man sa dugang na proteksyon para sa sadiri asin sa saindang pamilya. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata, pinag-aadalan ngunyan kan mga sayantipiko haliman sa University of the Philippines, Los Baños, UPLB, ang nagkakapirang bacterial species hali sa daga na kinua sa bulkan kan mayon, matapos man ining mahilingan nin potential antibiotic asin man anti-cancer potential. Syerto na ang bacterial isolate na ini bilang Streptomyces sp A108 na sigon sa mga researchers nagpahiling nin antibiotic activity laban man sa manlain-lain na potentially pathogenic microorganism asin man
colorectal cancer potential. Saro ini sa 30 bakterya hali sa soil samples na pinagkuha sa bulkan sa Partikan Malilipot, Albay. Sigun sa project leader na si Assistant Professor Cristel May Oliveros kan UPLB Microbiology Division, naglalaom sinda na makakakuha nin bagong species sa mga soil samples sa bulkan nin hulita saro ining less exposed o explored environment o dainggayo na pag-adalan mantang nabigla subuot sinda kan makahiling o mahiling ang resulta kan sa indaman na eksperimento. Sigon sa coworker ni Oliveros na si Albert Rimos Rosana, na sarong PhD student University of Alberta, Canada, oras na makumpirmar na saro sa bagong espesi kan Streptomyces SPO A108 papangangaranan ninda ining Streptomyces mayonensis A1-08 bilang pagbistuman sa nasyon na ini inot nang nadiskubre sa Bulkan Mayon. Nasa 30 bacterial species an enot man na pinagsuway kan mga scientifico hali sa volcanic soil kan mayon kung sain 13 kaini nahilingan nin man lain-lain na antibiotic activities sa magkakasuhay na test organism arog na sanak kan Salmonella enterica, Cirobar, Typhimurium, Klebsiella, Pneumonia, Staphylococcus aureus, asin man an methicillin-resistant variant kaini Candida albicans, Aspergillus niger, asin sarong daipa pigsertong Plosarium species. Sigon ki Oliveros, mapuli sinda nin test organism sa pangenot na grupo kan microorganism kabalian bakterya, yeast, asin man molds, tanganing magkaigwanin mas mahiwas na antimicrobial spectrum result. Base subuot ini sa listahan kan World Health Organization o WHO kan mga human pathogens na peligroso sa salud kan tawo nin huliman sa antibiotic resistance kaini para man sa taon 2050. Ipinamumugtak subuot ngunyan kan research team nin hulita na buhay ang 30 bacterial isolate na ini sa kapalibutan arog na sanak kan volcanic soil mantang posibleng may dara ang mga ining kakaibang chemical compound na mapapakinabangan sa laduman kan medisina asin magin sa mga cosmetic para kaini an Streptomyces species bista duman sa pagmukna kan mga produktong pang medisina. Oras na matrayumpo ang pag-aadal mabibisto ang Bulkan Mayon bako sana nin huli sa pagiging perfect cone kaini kundi bilang lugar kung sain enot naman na nadiskubre ang sarong kapaki-pakinabang na panibagong Streptomyces species. Detalyes pa man kita kan mga bareta sa lado lokal. An ako Bicol Party List katabang man an opisina ni Senador Bungo asin man ang Department of Social Welfare and Development DSWD
tataonin tabang sa 350 internally displaced person o IDL an opisina ni Senador Bungo katabang an Ako Bicol Party List sa iraruman kan programang Sustainable Livelihood Program asin man an Department of Social Welfare and Development. Bilang ambag, matabang ang Ako Bicol Doli GIP interns sa pagtataonin face mask, face shield, vitamina, asin man, mga food packs sa satuyang mga kababayan. Initanganing syertohon ang pagsunod sa mga pinagtalaan na health protocols kan gobyerno. Isinabay ang SLP program sa pagbubukas kan Malasakit Center sa Eastern Bicol Medical Center, Catanduanes, na ang mayor na katoyohan kaini maparikas ang pagsimbag sa pangangaipo medikal kan sa tuyang mga kababayan. Mientras tantong ang DOH na ngapudan man sa mga LGU na higuton an sa indang border control measures tagani man na maibitaran ang paglakop pa kan coronavirus orog na ang mas nakakaulakit na Delta variant. Sigun sa pahayag ni Dr. Ferchito Abilino, Assistant Regional Director kan DOH, ang pinakusog na pagbantay sa mga border kan lambang probinsya, banwaan asin man syudad iyo ang saro sa epektibong lakdang tanganing dai makalaog ang Delta variant. Tatakod pa man kaini pinagsadulman ni Abilino ang mga LGU na sugoon ang mga barangay na magpautob nin border control sa saindang area of responsibility. Sa data kan DOH, nagluluwas na poon kan Mayo hasta Hulyo, maabot sa 33 na kaso kan Alpha, asin man Beta variant ang nairehestro na may local transmission. Naglalaom pa man ang opisyal na mayo pa man nin Delta variant na nakakalaog sa rehiyon matapos man na marikas na mabagat ang sarong tugboats na haling Butuan City matapos na magbiyahe sa Indonesia na hasta sa ngunyan yaon pa man sa higot na pagbantay kan Philippine Coast Guard sa may pantalan kan Santo Domingo asin mayo nin pigtutugutan na tripulante na magluwas. Ang duwasa sa inda enot naman na napabareta na positibo sa Delta variant. Mientras tantong tanganing matabangan ang mga Irigenyo na mabiyahe man palaog sa probinsya kan Albay. Big anunsyar ngunyan kan City Hall ang pagbubukas nin express lane tangani man na mag-issue nin travel pass sa probinsya kan Albay. Mantang ang kaipuhan sana iyo ang magpresentar nin ID na sinda nagtatrabaho duman o kaya man proof of assignment, valid ID, vaccination card kung saan sinda o bakunado na. Mantang sa mga natawan man in travel ba o travel pass, pasiringon o biyahing Albay, kaipuhan na magpahiling paman kan RT-PCR swab result, anti-test o saliva test sa border. Mantang nagahagad pamanin pasensya, ninhulita an iba nagkakariribong na, napuon pa sa aga, an baaw MDRRMO, da iman nagtatao nin o mag-issue nin travel pass, pasiringon sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, iriduman ang 5 individual matapos na makabangga sa sarong kotse sa nakaparadang tricycle asin motor sa National Highway sa Lordisyang sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Pinagbisto ang mga nagkairirido na Sinda Jacinto Sherbo Jr., 44 anyos, residente kan CIW CMPD Correctional Road, Mandaluyong City.
Driver kan sinambitan ng kotse, Clara Sherbo, 76 anyos, Mido Claire Sherbo, Norin Sherbo, asinman Sapia Panis, parehas residente kan San Roque, Northern Samar. Sa dako ang impormasyon, haliman sa Camarines Sur Police Provincial Office na pag-araman na mientras na pinagbabagtas ni Jacinto ang kalabaan kan sinambitan ng lugar kan aksidente ining mawaraan in control asin aksidenteng makabangga sa sarong tricycle na pagsasadiriman ni Lourdes Hugo asin sarong motorsiklo na pagsasadiriman kan sarong nagngangaran Josephine Pagalyaman Rule na nakapark sa may gilid kan tinampo. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, napag-araman nin huli sa sinambitan ng insidente na hulog sa kali ang kotse asinman ang tricycle, rason tanganing magsapo nin tama sa manlain-lain na parte kan sa indang hawak ang driver asinman mga pasahero kan sinambitan ng kotse. Mientras tantong tulos man na pinagdara sa hospital ang mga irido para man sa asistensya medikal. Sangod yan, nagpapadagos man ang pinagigibong magkakanigong investigasyon kan mga autoridad mapadapit sa sinambitan ng insidente. Mientras tanto, gadan man ang sarong big time na drug pusher matapos na subuot maglaban sa pinagkondusir na drug buy bust operation sa Suna 1, Barangay San Jose, sa Banuan kan Bumbun, Camarines Sur. Ang suspect pinagbistong si Noel Vasquez, residente kan sinambitan ng lugar. Sigon kay Police Lieutenant Fatima Ibeyas Lanusa, Chief of Police kan Bumbun Municipal Police Station, sinabi kaini na enot ng pigmamanmanan kan mga autoridad si Vasquez matapos man na marisaan pabalik-balik na mga motorsiklo sa pinag-aarkilahan kaining harong. Digdi na nagkondusir nin operasyon an hipatura kan Bumbun PNP gamit an 500 pesos bilang buy bust money. Naginibong makabakal ang nagsagin-sagin na pusher buyer kan sarong pidaso nin transparent plastic sachet na may laog nin pinagdududahan na shabu. Matapos na magkaribayan nin item ang pusher buyer asinman ang suspect, digdi na nakipagribayanin putok kan badil si Vasquez asin nagpabisto pa subuot na sarong PDEA agent. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, nagsapo nin tama kan balakan badil ang suspect. Rason man kan tulos kaining kagadanan. Dugang pa ni Lanosa si Vasquez ang pinagtutubudan na pangenot na nagsusupply kan mga illegal na droga sa syudad kan Naga, sa Banuan kan Calabanga, Camarines Sur, Minalabak, asin man sa party paman kan o digdi sa Rinconada area. Sa ngunyan, pigko kumpirmar paman kan mga autoridad kung talagang PDEA agent ang sinambitan ng suspect. Mantang padagos paman ang pinagigibong investigasyon kan mga autoridad mapadapit sa sinambitan ng insidente. Ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Naka-full alert na ang mga lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay bilang pagpipreparar sa pinaghahaditan na paglakop kan Delta variant. Sigun ki Kamalig Mayor Kaloy Baldo, kinakaipuan na magin alisto ang mga LGU urog na tabakong suba-suba ang bagsik kan bagong variant kan COVID-19. Nagpipreparar naman ang sinambitan ng banwaan kan mga gagamiton na isolation facilities urog na asin haros oral daw na may nag-aabot na mga biyahero hali man sa Calabarzon asin man National Capital Region o NCR. Puon kan i-anunsyo ang liwat na pagpapautob kan ECQ. Tripling paglilikay naman ang pinagigibukan banwaan, kabali naman ang estriktong pag-i-examine sa mga dokumento kan mga nagpupurulian na mga biyahero. Tanganing masyerto na dai
o na ba kung peke? Ang mga pinagpapahiling na COVID-19 test result na nagpapatunay na sinda negatibo sa nakakaulakit na helang. Mantang enot ka ipuhan magdiretso mo na sa Kamalig Training Center ang mga bagong abot para man sa profiling. Asin oras na mahilinganin sintomas, kinakaipuan na mag-quarantine o kaya man isa irarom sa swab test. Oras niya to sa kunyan 35 minutos, makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. An oras na yan atod sa Saindo sa Karahayan Buot kan Agta Force Security Solution. Asin man ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabua, Camarines Sur. Siring man ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, CMD. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pakikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo.
Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog. Ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot. Pagpadangan sa panwaan, kapatawa sin Diyos. Bikulan ng puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Ang gabos na sektor, kahit sa tong ronay. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Irigas City, or call 0912-676-6649. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! Abangan! Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, 43 minutos, makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Si Isay daw na Juan iyan, pati ako nahihiwagaan. Ngunyan sa pagpapadagos na kita kan mga bareta sa lado nasyonal na kita. Agad paabutan tanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraan tabay. Si Raul Pagubayan, Jimenay Prestado Bongais Salba. Si Madam Monica Pereque duman sa Limassol Cyprus. Bichi Odavar Rosario Barcela. Madam Nineta Loseña. Si Nono Jan Gabriel Bongais Obero asin man sa Sakuyang Tugang. Si Manay Gina Bongais Obero asin sa Bilog na Pamilya Obero. Diyan sa Barangay Prancia, kan syudad kan Iriga. Asin man sa Barangay San Jose, kan Banuan kan Nabua, Camarines Sur.
and kay Antonio Jr. Saison. Siring man si Joel Colorico Balbuena. And sa sakuyang tugang duman sa Cainta Rizal, si Manay Oresa Prestado Bongais. Kunyan detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Nakapaglista ang Delta variant kan COVID-19 sa siyam na syudad sa National Capital Region, NCR. May nagkakapirang aldaw ang testman na implementasyon kan panibagong Enhanced Community Quarantine o ECQ sigon sa Department of Health o DOH. Sinabi ni Verhere na kabali sa mga sinambitan ng syudad ang Malabon na may 4 na kaso kan Delta variant, Makati na may 3 kaso, San Juan na may 2 kaso, Las Piñas na may 14 kaso, Valenzuela may 0 kaso, Pasig na may 6 na kaso, Mandaluyong na may 2 kaso, Manila na may 12 kaso, asinman Caloocan na may 4 na kaso. Base sa datos kan DOH sa presente, ang Pilipinas iguanang 216 na kumpirmadong kaso kan Delta variant. Kasabay pa man kay ni ipinag-report man ni Verhere na ang NCR nakapaglista na kan average na 1,535 bagong kaso kan COVID-19 kada aldaw puon Hulyo 27 hasta Agosto 2. Inimas halangkaw nin 65% komparar sa nailista na mga kaso kanakalihis na simana. Ibinugtak naman ang Pateros asinman Malabon sa critical risk classification nin huli sa halangkaw na 2-week case growth rate asinman average daily attack rate o ADAR. Ang ibang parte kan Metro Manila apwara sa Marikina asinman Caloocan nasa high risk classification. Maray na udtuman dyan sa sakuyang tindahan. Dyan sa Gibara Apartment, Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Nagaantabay dyan si Sprite, si Nika, si Ipi, si Ate Baby, o Bibi Bibs Saulon Cortez, si Sasaiyang Agum, si Jojo, si Ringman, si Daina Buro, and si Noel Dacuba, and sa mga nagpipintura dyan. Mientras tanto, pinagpapaimbestigaran na ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar sa Cebu City Police Office asinman Regional Criminal Investigation and Detection Group RCIDG and hoarding kan oxygen tank asinman medical supplies sa Cebu. Sigon ki Eliazar, naghagad nin tabang sa PNP asinman DTI si Cebu City Vice Mayor Michael Rama in connection sa issue kana pandemya. Sinabi ni Eliazar na dapat na mangyari ang hoarding anuman na medical supply asinman oxygenin hulita ini kaipuhan kan mga pasyente na pinagtamaan kan COVID-19.
Pinagsugo naman ni Eliasar ang mga concerned police unit na nakikipagkoordinar sa DTI tanganing mapugulan ang pag-stock kana importanteng medical supplies. Pinasisirip man ni Eliasar kung may hoarding man na nangyayari sa NCR kan mga oxygen tank asin man kan medical supplies. Mientras tanto, target kan na National Task Force NTF against COVID-19 na mag-abot sa 10 milyon na Pilipino maging fully vaccinated antes man na ipautob an Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila sa maabot na Biyernes. Sinabi ni NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon, nasa 9,825,466 na individual na ang fully vaccinated asin man pinaglalauman ninda na maabot ninda ang 10 milyon gonya na Huwebes. Ipinagmamalaki pa man ni Dizon na nakapagbakuna sinda nin 680,000 na individual kan Martes na pinakahalangkaw puon puon ang vaccination program kan gobyerno kan nakaaging Marso. Sa presente maabot na sa 21,891,000 dosing-doses kan bakuna an sa indang naitao 12 milyon ang mga enot na doses asin man 9.8 milyon ang ikaduwang dos. Target kan gobyerno na mabakunahan na ang nasa 70 milyon kan populasyon tangani man na maabot ang herd immunity asin dagos na man na mabukasan na ang ekonomiya kan nasyon. Maabot pa sana ang 9.8 milyon na fully vaccinated sa 13.87% kan target na populasyon na babakunahan. Sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado nasyonal, dais subuot interesado si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pakikipagpartner sa iyang ama na si Presidente Rodrigo Duterte para man sa 2022 presidential asin man vice presidential elections. Ini ang sinabi ni hugpong ng pagbabago HNP Secretary General Anthony Del Rosario matapos man ang luminuwas na 2022 National Election Survey kung saan nagluluwas na mas dakol ang pabor sa Duterte tandem. Sinabi ni Del Rosario na dating Davao del Norte Governor asin man tagapagtaram kan HNP isinarado na kaini ang pintuan sa sinambitan ng tambalan na nakakuanin 28% suporta hali man sa latest National Election Survey kan Okta kasimbagan kan masa 2022 na haros arog man kan resulta kan False Asia sa katahawan kan Hulyo na nagluluwas na 23% ang pabor sa tambalan Duterte Carpio. Pinag-insister kan tagapagtaram kan HNP sa sarong pakikipag-ulay na dati naman na pinagsambit ni Sara na da siya interesado asin dai niya na hihiling ang Duterte tandem. Maski pa suportahan man subuot ka na HNP si Presidente Duterte magdalagan bilang Vice Presidente asin ang mapipili niyang masunod na presidente. Alagad day ini mahali sa indaman na partido. Nagluluwas sa Okta Survey na si dating Senador Bongbong Marcos ang ikadua na may 13%
Suminunod si Manila Mayor Isko Moreno 11%, asin ang pang-apat sinda Senador Grace Poe, asin man Manny Pacquiao na 10%. Mientras na sinda Vice President Lini Robredo, asin man Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, Yuan Cabale o tabla sa ikalimang pwesto. Maray na udtuman ki Mary Jane Manzano dyan sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, na ang sabi niya, naka 10 rounds. Bawal mag-isip nin maraot, 10 rounds nin walking. Mientras tanto, pigsyerto ni Senador Christopher Bungo sa sarong nagrereklamong retiradong pulis, nakuta na sulong masagibo ninlong walk protest hali Cagayan de Oro, Pasiringon, Malacañang sa Manila, na iaapilar niya ki Presidente Rodrigo Duterte an sa iya man na hinanakit asin kan mga parehas kaining retirado mapadapit sa disability benefits. Si Hector Fernandez sarong dating Sarmiento o Sargento kan PNP, asin man nagsasagibo kuta na ninlong protest walk hali Manulo 40 Bukidnon, Pasiringon sa Malacañang, tanganing iapilar ki Duterte na baliktadon ang naging desisyon kan Department of Budget and Management na isuspender ang sa indama na disability benefit. Ang sinambitan ng benepisyo pig-suspender tanganing masyerto na dai makakaresibi ang mga PNP official nin double compensation. Ipinakiulay ni Go ki Fernandez na daiman pinagdagos an sa iyang protest walk, hinalok niya ang dating pulis nin libreng transportasyon kung mawat pa man niyang magpasiring sa Manila. Pinasalamatan man ni Fernandez si Senador Go. Si Fernandez iyo ang napirita na magretiro sa PNP kan taon 2011 matapos man na magkaigwanin spinal cord injury mientras nakaiba sa sarong police operation sa Nueva Ecija. Kan nakaaging banggi matapos ana sinabi ni Go tulos siyang nakipag-ulay ki Presidente Duterte sa paaginin apod sa telepono Secretary of Justice asin man ki Hector, labi-labi man ang pasasalamat ni Hector sa oportunidad na ipinagtaon ni Go tanganing makaulay ang presidente asin konektar an sa iya man na hinanakit. Pinagsabihan kan presidente si Hector na daina padipisilan an sa iyang sadiri sa pagsasabing perming yaon ang gobyerno tanganing madangog ang lambang saro na hinanakit. Hagad man ni Duterte sa SOG na ipaliwanag ki Hector ang constitutional provision mapadapit sa double compensation asin ang presenting jurisprudence na nagsasabing ang pension benefits pinaglilimitaran tanganing daiman magka-duro-doble. Sinabi ni kan presidente na mahanap siya nin paagi tanganing matabangan si Hector. Sinabi niya ki Hector na ang korte ang makakapagdesisyon sa sinambitan ng urulay. Mantang nagpromisa man ang presidente ki Hector na siya asin man si Senador Go mataonin financial assistance tanganing matabangan ang dating pulis.
Rocky Asuncion, nagaantabay duman sa Metro Manila. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Nasa indong naantabayanan, ngunya na aldaw nin Huwebes, hit sa 5 kan bulanin Agosto taon 2021. Maray na udto na sa naki, das. Nakaibahantad sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo, si Cha Buena Obra. Si Tony Saison ang satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Sa transmitter si Joanner Dibilla, si Ringman si Rodel Cesar. Yaon man digdi sa samuyang estudyo si Engineer Abilindon Toralio ang samuyang Chief Technician. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay.